Saringanku hilang. Saringan knalpotku hilang. Saringan knalpot. Hah? Ning ndi? Belang endi? Ning endi? Ning endi? Pas wis dhewe lewat bunderan. Bunderan ndi? Bunderan iki lho. Oh, Ramat. Ana senemokne rak ya? Hah? Ana senemokne rak ya? Engko. Nek mlayu ning kiri. Ning kiri. Oh. Yuk terne yuk. Kata-kata soalnya. Yuk terne yuk. Alon-alon tak pateni videone. Susah ya? Hah? Seurang apa bare? Saya telepon wae. Hah? Iya, dari belah situ. Nah, aktif nggak HP ini Nando? Enggak, belah kono apa belah kene lho, Dik? Kiri sebagian. Enggak maksudnya ke orang bunderan apa buat bunderan? Telepon wae bocah. Aduh Bor, ada ceritanya. Lagi enak-enaknya ketarik. Baru kali ini gua dibonceng sampai takut kayak gini. Asli ini harus di-review nih. Ini benar-benar harus di-review. Aduh, kebar. Jadi saringan knalpot gua tuh lepas.